lamsogo jo to ani mare te kijing songrong no ani o chikonsa YouTube channel o khaklayo norok jo to no tini kaham korong no tongwai jana tini chikonsa norok ni bagai o video tubui faika haike norok khaklayo norok o video no kaham ke no naibayano hanai khapangni marete kijing song tabukni o jorano kaham ke wansugoi naikha hingke phia belai wanama singsa jora hai matongo phiaba tewaisa uphiloi kaham ke wansugoi naikha hingke belai jora kaham haibo matongo phiaba jorale jorano o jorano mazra berei mungsa seng manya tumani bagai hingke jorale jorano phiaba o hasakani chini borok munuisu hinjanai rokse belekheno chaya tei belekheno hamya phiaba jeng jorano kebo mazra berei manya hingke faidi marete kijing song thangte thangte resa mungtangsa khnawi nalene haike norok o jorano ano reui tongdi tei logibo kolokhai reui tongdi hingke khapangni marete kijing song jorano amsu kolok khlai toniliya norok ani o jorano norok logiri ui tongon bagai norok no thangte thangte paithago tewaisa ani khapangni tei hamjamung yafarei haina hai norok bai te kaisa video o malai phinai jotono kaham korong tongbai jadi